ama sa in gilit thing ngai channel lo thlir thin tu te ne na lom thu ka soya la subscribe lo te po lo subscribe tu nin ka ngen cheu a fi sel na chung chang kan hret tur poimo lo da chon zom sel atumani thogi chung chang tun tuma chan thil poimo kan hret tur soila thoi hi pumpui that lo wanga tam takin an nga ya la se ne vek lem lo chan phang zinga ka chung en qualify lo hi thoi chan tam ber ani a hano khat hian hakara kan thil eite atang fowa heng te hian nan dar tik pungin tho tui ho thin ani kumalo patin hakar ong azaw ve zela hakara sati le kan thil e atang du ha ti fai that lo chuan tho howi tu hle a hani puam le hani na rang in tho ati wi theya hange thian tho ati wi theya mezial zuk tui bur le sa da mom hian tho ati wi thei boka ku ve eina sa le sa da mom na sa te hi an hakar ong azaw tang puya hakara kan thil e tang hian hani ati toma ha ti nge ma boka ka chung ro hian tho ati wi theya na then khat antibiotics te eile ka a tho lu le chua chin hian chil ti tlemin ka chung ati ro theya chil hian ka chunga bol lo omte ti faya nat na ri ka ti luma he halem vua ti fai ngun lo hian tho ati wi theya tin hemi ka chung thian him tok lo wang mai ni lovin nat na ben von le nat na la om bang te pon aum theya pneumonia te hemi om na bronchitis kan ti te tonsil na te sinus na te zun thum nat na sa te kal nat na le thin nat na te wangin tho wi theya ha ti fai ha le ka chung ti fai reng chung le tiang bet thiang him taka inen kol chung ko a tho ui are thelo chuan tu ta kan sel na te po hi lo ni thei di kha riat poi mo a hemi ra so kan ti mai gerd an ti a chokonga pumpuya thur lo lo ni chho hianin tho ati ui theya in zu in hian tho ati ui theya ka chunga pem le hliama omin enkal thotu chuan pan na puna na in siamin tho ti ui thei boka carbohydrates omna cho kan e thlem hian taksa in chakna atan thawom te amang tangkai thina he hian ketone ati tama tho ati wi thina chome rimna heng purun war te purun sen te zong ta le khang hu te hian tho ati wi fowa kuwa e te hian in tlemin tho ati ji om ve theya ayan kolna lam hian soi le bokela nitin fluoride toothpaste in havoi ni no thin atha ha mi kan leite po aji faina ji fai thin turani a toothbrush hi khani thum dana thlak thin turani ka chunga nan na ri tilum thei mouthwash po man thin turani a dental floss te po an fo turani halem wo chuan ti fai ngun turani a zuk le muam la ka filin turani tui sit in tam turani a he poi mo khop mai tui kan in tlem chuan ka chunga rowa chil tlema chil hi soi tongin soi fo wangin ka chung velan dan na hrit ti hlum tu ani ha tin thoi te po a venga thil sak le fei a in thil nem le ni chum min that ai tam turani a theile thlai na tharlam ai tam turani a khat to ka hatify hemi scaling kan ti te po hi apoi mo ha hakar azaw tuk phei chonin no atha ha tin zote hi zuk le muam le kuwa tiang heina sa kan ni ha e wangin ha te hi kan ulu khanga ya lo wangin kum khata dental surgeon ne na voi ni inen tir thin hi thil poi mo tak mai ni ha in lamba kan man thei apple cider vinegar hi hian thawi po veng ve theya tui no khata thil fian te ni telin he hi ka chung to nan thonan mangila second som thum vel tiang bokin baking soda po thil fian te ni bok hi
tui no khata telin hi po ka chung thu nan man theya emi yogurt anti doi kan temeng chu he hian frik thachi lactobacillus sapaya he hian in nat na rik to le the na ne ha emi thoi te po ati si awmen ti re theya hretani a doi kan ti ang hin hemeng chu la kui thei tui in te po he tha hin an fria ha zinc tel na thele thlai te po e thama tha ha green tea te po hian in emi thoi hi aveng theya hretani a tin theile thlai a chlorophyll hi emi thoi tan hian tha a chlorophyll hi thlai tan a poimo tak mai ne mi hring tan na pon lo thawele zela a bik takin theile thlai hring a hian tam bi ka a hring a duk pau le chlorophyll a pai tam ti na ni a spinach broccoli antram avocado asparagus spirulina seaweed kan ti mai hemi tuya thai hring tiang si ka tiang om hi tha ha tin pardi te celery te imi coriander dhania kan ti te po hi tha ha thawi bula om zia kan threbeka ti rualin mani in hremia lovin kan tho te po lu i veo thei thowa chu phangin hemi ka chung ti rim tui nan le thawi la ka in ven na poimo ber chu ka chung ti fai ngun hano ngun ne thiang lim na ngai poimo hi ni ti riangu